Асхыс аймаандағы Калининдегі ортымах школада пу наада кибірліг субботник ирт парған. Мындағы ӱгретчілернең ӱгренҷілер ол чапсых чӧрімге апрель, май паза сентябрь, октябрь айларда сыхчалар. Иди школа ибіре чирлерде сӧп-сап, хуруп парған от паза мал тизегі арығлалча. Ну, пістің улуғ территория, и кирек прай территорияны хайди тигі, аарлабызарға, я. И паза піс пістің палаларға кӧзітчебіс, хайди кирек тоғынарға, чтоб олар ибде тоғынғаннар. Ну, вот, пістің андағ миссия. Субботник иртірҷең кибірні Россияда революция паза гражданскай чаа соонаң совет ӱлгӱзі чуртасха кирген. Соонаң аны революцияның устағҷызы Владимир Ильич Лениннің тӧреен кӱнінең палғалыстырыбысханнар. Хакас чонының кибірі хоостыра тізең, чыл пазы ирт парза, прай пазынаң чир ине таныхталча. Хайзын піс 1996 чылда хатап ӱлӱкӱнні пастаабыс. Аннаңар пу ікі танығлығ кӱн пір тусха киліс парғаны уғаа хайхастығ кирек полча. 2009 чылда Чоннар аразындағы ООН пірігістің ассамблеязы Чир ине кӱнін 22 апрельдӧк телекей синінде таныхтирға чарадыбысхан. Наа ӧсчеткен тӧл мындағ илбек тархыннығ чӧрімге улуғ поғдархаснаң паза хыныснаң хозылған. Анзы ідӧк олғаннарны істеніске кӧніктірер ӱгредіг программазынаң палғалыстығ. Ол олғаннар арғас ниместер пістің школада, тоғынчалар, хынчалар, хаптар ағылчалар, граблялар ағылчалар, и хатығ тоғынчалар. Алғыпчам пістің чоныбысты Чир ине кӱнінең. Сағынчам, чахсы кізі тудынза, чирні улуғлаза, хайраллаза, пістің дее чуртаабыс чахсы полар. Субботникте чирні сӧп-саптаң арығлирына хайығ салчатса, Чир ине ӱлӱкӱнде кибірлер иділіп, ағастар одыртылчалар. Че оларның хайзының даа ӧӧн сағызы кізілерні пос чиріне хынарға ӱгредіп, аны аарлап хайраллиры полча. Альберт Кулумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.